Ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал аҿиара амҩа иануп, иаҭаау аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара еизҳауеит, шықәсык аасҭа егьи ашықәсазы иацлоит. Убла хызкуа аԥшӡарақәа даара ирацәоуп, ахәы ҳаракқәа иргәылагылоу аҟармара ҳабла аԥсшьаҩцәа бзиа иеицырбо ҳтәыла аҭыԥ ԥшӡарақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Аԥсны аибашьра ҟалаанӡа аԥсҭазаара ахьеилашуаз, иахьырацәаз аиланхарҭа ҭыԥқәа Тҟәарчал араион аҟармара ҳәа иахьашьҭоу, иахьа иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷҩым. Изеиԥшроу атуристтә аамҭа еилаҳкаарц уахь ҳамҩахыҵуеит. Аинтернет хархәагақәа аӡыргарақәа дара ртәы ҟарҵоит, Тҟәарчал ахыԥша хараӡа инаҩхьеит, абар дара аԥсшьаҩцәа ирҳәо. Мы испытали просто шок от красоты. Это непередаваемая красота, природа. Мы в восторге, в полном восторге. Нравится в Акармаре, нравится природа. Не ожидала, что здесь такая красивая природа. Зхатә ҷыдарақәа змоу ашьха шьапаҟны ишьҭоу ақалақь хәҭа-хәҭала ишоуп ҳтәыла иаҭаауа аԥсшьаҩцәа ахьымҩахыҵуа аԥшӡарҭақәа. Сынтәатәи атуристтә аамҭа аҭагылазаашьа зеиԥшроу атәы уҳәозар, макьана ирацәаҩым, аха аҭыԥантәи анхацәа изларҳәо ала, ҵыԥхтәи ашықәс алагамҭа аҵкыс сынтәа еиҳа еиҳауп. Ну, я родился здесь, в Акармаре. Тогда ещё больница там работала у нас в те времена, 77-й год. Вот. Прожил здесь, в школу ходил, посёлок Поляна, шестая средняя школа. Здесь, можно лет сказать, если 10 лет назад, если кто-то приезжал, это, допустим, если кто-то здесь жил, и поколение какое-то ихнее приезжало, просто смотрели, где предки жили. Вот. Потом это как-то всё начало выходить в интернет, люди начали интересоваться. Вот. И поэтому начали это всё развивать. Но как таковой, народ идёт. Аҟармара гәанаила анхарҭа ҭыԥқәа рҟны игылоу аҩнеихагылақәа иахьатәи аамҭазын иҭацәуп уҳәар алшоит, ауааԥсыра маҷуп, аха ргәы карыжьӡом. Уажәааигәа гәыԥҩык аҭыԥантәи арԥарцәа рхатә гәаԥхарала ирҭаххеит еиҿыркаарц ашахтиор имузеи. Араҟа еизгоуп асовет ҳәынҭқарра ианаамҭаз анхара-анҵыраҿ ахархәара змаз ажәытә мыругақәа. Амузеи алыҵшәақәа аанашьҭуеит, уи иаднаԥхьалоит атуристцәа. На сегодняшний день на нашем посёлке живёт около 10 семей. Иара убас ҷыдала иацклаԥшны иаарԥшуп арацәа ахьыҵырхуаз ашахтақәа рҟны аус зларуаз еиуеиԥшым амаҭәашьарқәа, усҟантәи аамҭазы аус зуаз рфотосахьақәа уҳәа иеизгоу аҭоурых змоу аекземплиарқәа маҷым. Дарбанызаалак илшоит ари аҭыԥ ашҟа амҩахыҵра. Аҭыԥ ԥшӡарақәа ируаку аӡхыҽҽарҭа ахьыҭызхуа ҳәа хьӡыс измоу аԥсшьаҩцәа акәӡам, абахә иалыҽҽаны иаауа аӡиас аԥшӡара ихнахуеит. Мы на самом деле оказались впервые в Абхазии. Удивительная, маленькая, гордая, гостеприимная и очень приятная страна. На самом деле волшебная природа, которую мы нигде, наверное, не видели. Какие-то дороги, по которым я никогда в жизни не ездил, даже для автомобилиста это свой особый какой-то кайф, своё удовольствие. Это очень красиво, мы очень долго ехали. Дорога, кстати, у вас классная, не как у нас в России. Но вообще очень хорошая, так как я сама черкешенка, ну, прям колорит вообще неописуемый. Ну, вообще, в принципе, мы с супругом приезжаем каждый год в Абхазию. Ну, в принципе, не советовали. Мы просто вот так по прямой ехали на рыбалку и оказались в таких прекрасных видах. Аӡхыҽҽарҭахь узланеиуа амҩа ҿықәаҟны игылоуп акрыфарҭа аԥсуа чыс ахьыҟарҵо Џьанаҭ акәакь ҳәа хьӡыс измоу. Аԥшәма Мираб Канџьиоглы иаҳзеиҭеиҳәеит асасцәа рыдкылара иахьынӡазыхиоу, иахьынӡазыҟаҵоу. Мы работаем седьмой год, вот, и как таковое это направление новое в Восточной Абхазии. И, конечно, хочется, чтобы было больше, но с событием с Россией, то, что связано с военными действиями, с каждым годом народ не располагает возможностью приехать отдохнуть. Аӡхыҽҽарҭахь уназго амҩа ҟаҵоуп, амаакырҭақәа амоуп ашәарҭадаразын, иаакәыршаны ашәҭқәа еиҭаҳауп, аԥсабара аԥшӡара даҽакы иалаҩашьом. Если учитывать на направление, по разным точкам, по разным регионам, это процентность очень маленькая. Вот. Потому что были моменты, когда можно сказать, моё заведение, не хватало места. Это был промежуток, как раз я за что говорю, год пандемии. Аԥсшьаҩцәа зҭаауа Аԥсны аҭыԥ ԥшӡарақәа ируаку Тҟәарчал араион иатәу аҟармара уаанӡа иамаз ахаҿра ашьақәыргылара иҟалап ус имариамзар. Иазгәаҭатәуп ус ишыҟоугьы, аҳабла аԥсы ҭоуп, амҩаду акаҭран ықәуп, уахь ихало амашьынақәа уадаҩра рымаӡам. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иқалақь фырхаҵахеит Тҟәарчал, имариаӡамызт ашьҭахь аҭынч ԥсҭазаараҿгьы ауааԥсыра рҭагылазаашьа, иалҵыз рацәаҩхеит. Акырынтә афырхаҵара аадырԥшхьеит Тҟәарчалаа, аха ргәы камыжькәа иқәԥон, иахьа аҿиара мҩа иахьану уамыргәырӷьарц залшом. Алхас Ԥсардиа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.